Icandelo elikhethekileyo lezophando iSIU lithi inkampani iLedla Structural Development nekutyholwa ngelokuba yayisebenzisana nenkampani iRoyal Bhaca emnikazi wayo ingumyeni walowo usisithethi sikamongameli Cyril Ramaphosa unkosikazi Khusela Diko yanikwa ithenda yePPE ngokungekho semthethweni. Ngo-Agasti iSIU yanikwa isigunyaziso senkundla sokuba iyivale imali eyi-38.7 million rand nekwi-akhawunti zebhanki eziphantsi kwenkampani iLedla netyholwa nezinye iinkampani eziyi-39 ngokuxhamla kwiziniki-maxabiso ze-PPE. The contract for supply of goods dated 20 April 2020 and awarded to the first respondent by the Gauteng Department of Health is reviewed, set aside and cancelled. Eli gumgedle ke sele liphume nodlolwazana kuba sithetha nje lowo ebesakuba ngumphathiswa wezempilo eGauteng ugqirha Bandile Masuku wagxothwa njengomphathiswa ngelixa lowo usisithethi sikamongameli unkosikazi Khusela Diko ekwikhefu elikhethekileyo.